Sí, muy buenas noches a todos los hermanos. Y en esta noche sean todos bienvenidos al culto de oración. A todos los hermanos que nos ven también por las plataformas, tanto en Facebook y en YouTube. Y le damos la bienvenida. Este es el culto de oración de la misión Buenas Nuevas. También pedirle a los hermanos que aún no han llegado puedan visitar nuestra iglesia para así compartir juntamente con nosotros. En esta noche vamos a comenzar el culto. Vamos a cantar la alabanza número 447, De Jesús el nombre guarda. Busquemos la alabanza número 447, De Jesús el nombre guarda. De Jesús el nombre guarda, Cordero de la faz. Tus afanes cesarán, manantial de esperanza, fe y amor, sumo bien celestial, es Jesús el Salvador. De Jesús el nombre estima, que te sirva de broquel. Alma débil combatida, hallarás asilo en él. Suave luz de esperanza, fe y amor, sumo bien celestial, es Jesús el Salvador. De Jesús el nombre ensalza, cuyo sin igual poder del pecado nos levanta y renueva nuestro ser. Suave luz, manantial de esperanza, fe y amor, sumo bien celestial, es Jesús el Salvador. Sí, estamos muy contentos, ¿no? A los hermanos por acompañarnos en este culto. Y también a todos los hermanos que nos escuchan en diferentes partes, donde quiera que se encuentren, puedan invitar, ¿no?, a sus amigos, familiares, seres queridos, que participen a los cultos de la misión, que ellos también escuchen el Evangelio de Dios. Y no solamente nosotros, sino también nuestra familia, nuestros seres queridos, ellos también reciban la salvación de Dios. Por eso estamos muy contentos, ¿sí?, con cada uno de los que participan. Y vamos a seguir cantando las alabanzas. Busquemos la alabanza número 430, Dulces melodías cantaré. Busquemos la alabanza número 430, Dulces melodías cantaré. Dulces melodías cantaré, alabanzas al Señor, a su nombre gloria yo daré, Y cantemos una última alabanza en esta noche. Busquemos la alabanza número 210, Tendrás que renacer. La alabanza número 210, Tendrás que renacer. Sí, hasta aquí cantamos en esta noche. Muchas gracias. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? Por la gracia de Dios, hoy miércoles tenemos el culto de oración aquí en la iglesia. Y en esta noche, ¿no?, tan especial, también vamos a escuchar la palabra de Dios. Y también vamos a testificar. Amén, hermanos. ¿Hay testimonio o no hay testimonio? De verdad, ¿no? Dios todos los días nos permite, ¿sí?, algo nuevo, donde trabaja continuamente, ¿sí? Entonces, hermanos, esta noche vamos a orar, sí, a Dios. Voy a pedir que por favor todos podamos inclinar nuestros rostros. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos, Señor, participar del culto de oración, Señor, aquí en la iglesia. Padre, abra nuestros corazones, Señor, para que la palabra pueda trabajar y nosotros, Señor, podamos también recibir su ayuda continuamente, Señor. Padre, hoy tuvimos diferentes actividades, Señor. También aquí en la iglesia tenían la reunión, Señor, con el dueño, Señor, del inmueble que se quiere comprar. Padre, trabaje, Señor, en esta persona, Señor, también para que su obra se manifieste, Señor, y en la vida de cada uno de nosotros los hermanos, Señor. Padre, le pedimos también, Señor, por sus siervos que están en diferentes partes de Bolivia, Señor, anunciando su evangelio, Señor. Padre, denos su gracia, Señor, día a día. También, Señor, le pedimos, Señor, por cada uno de los hermanos, Señor. También los hermanos que se conectan, Señor, a través de la antena satelital, Señor, Jerusalén Tupac Katari, Señor. Muchos hermanos, Señor, de diferentes lugares de Bolivia, escuchando, Señor, a través de la radio Jerusalén también, están recibiendo la salvación, Padre Celestial. Padre, de verdad, hay muchas áreas, Señor, donde Dios grandemente está trabajando, Señor. Padre, le pedimos también en esta noche, Señor, por la salud de cada uno de los hermanos, Señor. Permítale, Señor, hallar su gracia y también tener un corazón, Señor, fuerte, con esperanza, Señor, sobre todo para poder anunciar su evangelio, Señor. Padre, también en esta noche le pedimos, Señor, por los hermanos que tal vez aún no han llegado por alguna dificultad, Señor, permítales hallar su gracia y poder participar también del culto de oración, Señor. Padre, hoy también teníamos el culto con el pastor Oxupar, Señor, a través del canal Cristo TV, Señor. Y también muchos hermanos se están conectando, Señor, y de verdad una gran bendición que a través de este canal también se comparta su evangelio, Señor. Padre, en esta noche estamos muy agradecidos. Así, Señor, oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí. En esta noche, libremente, ¿no? Quiero invitar. ¿Quién entre los hermanos quiere pasar a testificar cómo está pasando su corazón? ¿Cómo Dios le permite avanzar también? ¿No? Adelante, hermana, le invito. Hermana Tania quiere pasar a testificar, ¿sí? Adelante, hermana. Buenas noches, hermanos. Buenas noches a todos. Sí, ¿no? Yo este tiempo estoy aquí en la ciudad de La Paz como voluntaria de GNC, ¿no? Ya este tiempo yo estoy 6 meses aquí. Y bueno, yo vine, ¿no?, a recibir entrenamiento para poder viajar al extranjero. Y al principio, ¿no?, como no sé si muchos escucharon mi testimonio, igual que yo no quería venir aquí, ¿no?, a la ciudad de La Paz por mis pensamientos, ¿no?, que no me gustaba el clima y N cosas, ¿no? También el hecho de salir de mi zona de confort, ¿no?, era lo que más me chocaba a mí, porque si bien yo allá asistía a la iglesia, pero no con frecuencia, ¿no? Solo los domingos yo iba a los cultos así. Y cuando apoyaba era de acuerdo a mi tiempo también, ¿no? Entonces, el hecho de venir aquí a la ciudad de La Paz a vivir, entonces, para mí es una experiencia nueva, ¿no? De convivir con tantos jóvenes, con los hermanos. Y yo solo vivía con mi hermana, ¿no? Y con mis papás. Entonces, cada uno en su mundo vivía, entonces yo muy poco compartía igual con ellos, ¿no? En cambio, estando aquí, estábamos casi 24/7, ¿no? Conviviendo con los jóvenes. Entonces, ahí yo podía conocer, ¿no?, a ellos, y no solamente para conversar, ¿no?, sino conocer cómo ellos viven delante de Dios. Así yo podía entender cómo es vivir delante de Dios, ¿no? Para mí era nuevo El hecho de estar en la iglesia y que hayan cámara y que así, ¿no? Que pedir permiso y demás, ¿no? Porque yo en mi vida, ni en el trabajo creo que pedía permiso, ¿no? Para salir, yo simplemente hacía a mi manera, ¿no? Y eso yo podía descubrir este tiempo, ¿no? Del hecho de que yo vivía bajo mi propia voluntad, digamos, ¿no? Hacía a mi manera. Entonces, este tiempo viviendo acá, y yo podía entender eso, ¿no? Que tenemos que vivir bajo la guía de Dios, ¿no? Pero bajo la guía del siervo. Entonces, eso muchas veces a mí me chocaba, ¿no? Porque yo no soy de pedir permiso ni de informar, ¿no? Lo que estoy haciendo, simplemente hago todo como yo quiero, así. Entonces, así yo este tiempo podía aprender, ¿no? Y también estoy orando, ¿no? Para que pronto ya pueda yo viajar, ¿no? Al extranjero para voluntaria de GNC. Y también yo estoy bajo una promesa, ¿no? Que tengo, que es en Salmos 23:6, que dice: "Ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa de Jehová moraré por largos días". Entonces, con esta promesa, ¿no? Yo vine aquí a la ciudad de La Paz. Entonces, así también yo estoy agradecida, ¿no? Por todo este tiempo que he estado acá y también porque estaba participando, ¿no? De las clases del seminario. Y ahí también podía entender un poco más de lo que era escudriñar un poco más la palabra, ¿no? Porque si bien yo también, yo todo el tiempo, ¿no? Decía que yo sabía todo y me gusta tener la razón. Pero cada vez que estudiábamos un tema, yo no sabía nada. Y entonces cuando el pastor decía: "Compartan", y yo no entendía, solo historia, digamos, ¿no? Pero cuando los seminaristas compartían, ellos sabían, ¿no? Qué quería decir, que la sombra de este y no sé qué, ¿no? Entonces yo nunca entendí de esa manera la palabra. Pero este tiempo no podía yo, aunque no mucho, ¿no? Me cuesta mucho todavía hasta ahora leer la Biblia. Entonces, espero poder seguir aprendiendo, ¿no? Y recibir la guía no solo aquí en La Paz, ¿no? Sino donde vaya, sea siempre Dios enseñándome lo que es la vida de creencia, ¿no? Lo que normalmente muchas veces sabemos en teoría, pero no en la práctica, ¿no? Que es lo que me pasaba a mí, ¿no? Y este tiempo yo podía aprender un poco más de eso. Gracias. Sí, muchas gracias. Entre los hermanos, ¿hay alguien más que quiere pasar? Sí, adelante, hermana. Voy a pedir también a los hermanos que están presentes, por favor, poder apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración, por favor. Buenas noches, hermanas y hermanos. Yo quiero testificar cómo este tiempo Dios me ha permitido también vivir. Bueno, principalmente su ayuda, ¿no? Hace como 3 años y 8 meses yo estaba saliendo de aquí de Bolivia porque Dios me había permitido una beca para hacer un máster en España. La beca era de 10 meses, pero Dios me ha tenido en España 3 años y 8 meses. Mentiría si diría que hay solo una palabra que me ha acompañado este tiempo. Realmente ha sido un proceso largo donde Dios también me ha ido dando palabra a cada etapa, ¿no?, que pasaba. Pero sí hay una que siempre, como me recordaba, ¿no?, me hacía volver a Dios. Está en Isaías 49:14, que dice: "Pero Sión dijo: Me dejó Jehová y el Señor se olvidó de mí. ¿Se olvidará la mujer de lo que dio a luz para dejar de compadecerse del hijo de su vientre? Aunque olvide ella, yo nunca me olvidaré de ti". Entonces, siempre me acordaba de esta palabra, ¿no? Cuando me sentía: "Señor, ¿de verdad?". Así. Después de haber estado de voluntaria en Estados Unidos, bueno, cuando estaba allá, me dieron la noticia de que había ganado una beca para hacer un máster en España. Entonces, llegué aquí, estuve 2 meses y ya me fui por 10 meses. Pero a eso en la universidad me dijeron que el título tardaba entre 6 meses a un año. Entonces yo dije a pastor, ¿no? A pastor le comuniqué: "Pastor, dice que tarda así el título y es difícil sacar visa desde mi país para venir aquí". Entonces pastor me dijo: "Sería bueno que se quede". Entonces ya esperando eso, ahora, ¿cómo me quedo? Porque ya no voy a tener beca. ¿no? Ya no tengo dinero. Y tampoco podía decir a mis papás así fácilmente, ¿no? El pastor me ha recomendado esto, porque mis papás me van a decir que te dé pastor, porque ellos casi no llegan, ¿no? Entonces decía: "Señor, si usted me está diciendo de esta manera, usted también ábrame las puertas así". Entonces, bueno, es muy largo, voy a intentar resumir, ¿no? Pero de verdad, yo creo que cada día Dios me permitía una persona o algo, ¿no? Que me guiaba. Entonces a eso vi, una persona de extranjería me dijo que podía prolongar mi visa si estudiaba algo igual o superior. Entonces a pastor se lo comenté y me dijo: "¿Y qué estudiaría? Tendría que ser otro máster o un doctorado", le dije. "Pero no tengo el dinero, pastor", le digo, "yo he ahorrado un poco de dinero para devolver las deudas con las que he venido, porque antes de eso no he trabajado, porque estaba de misionera", así, ¿no? Todo eso. Entonces me dijo: "Ah, sí, vamos a orar, busque un máster", así. Y encontré uno muy económico, ¿no? Que estaba a 1000 euros, pero ni 1000 euros tenía yo. Entonces dije: "Señor, usted también vea", así, en menos de un mes, de verdad, podía ver, ¿no? Cómo Dios me iba abriendo las puertas o guiando, porque a eso me presté dinero fácilmente para mantenerme allá. Desde aquí me enviaron dinero y no tenía para el máster, pero la universidad donde estuve estudiando me premió con 1000 euros a la tesis que había hecho. Entonces dije: "Ah, Señor, entonces sí me tengo que quedar". Entonces a eso pagué otro máster. Ya pasando el tiempo también se vino la pandemia. Entonces ya me quedé. Digo: "Pastor, yo quiero sacar el documento para volver a irme, que extraño a mi familia". "Sí, haga el documento". Y me negaron el documento. Y pastor me decía: "Siga, vuelva a hacer, vuelva a hacer", así. Entonces ese proceso tardó como 6 meses. Al final me negaron y me quedé como ilegal como por otros 6 meses. Pero yo lo que quería era que salga de una vez el trámite, venirme y después volver para recoger el segundo título, ¿no? Ese era mi plan. Pero Dios no quería que me venga aún. Entonces también Dios me permitía, ¿no? De alguna u otra manera, el sustento, porque allá es muy difícil trabajar, porque para todo necesitas un permiso o un curso. Yo me acuerdo que hasta buscaba para limpiar y me decían: "¿Has hecho el curso de manejo de esto? ¿Has hecho el curso de aquello?". O sea, ni para limpiar sirvo. Señor, decía, ¿qué voy a hacer? Y al pastor le contaba y me decía: "Sí, hermana, siga orando". Yo: "Ay, sí, pastor, oren también ustedes por mí", le decía, ¿no? Porque mi corazón estaba humillado. Entonces decía: "Bueno, al final, Dios, usted me está permitiendo estar aquí, ya no quiero sufrir", porque el pastor me dijo: "Tal vez Dios le ha traído aquí, muere en España", me dijo. Y yo: "Ay, pero quiero ver a mis papás". Entonces dije: "Bueno, Dios, voy a morir en España". Pero a eso Dios fácilmente, ¿no? Poco a poco me fue abriendo puertas y hasta me permitió, ¿no?, dar clases en la Concejalía de la Juventud siendo ilegal. Entonces, de verdad había mucha gente, ¿no?, que me miraba y me decía: "¿Y cómo has entrado?". Yo: "Es Dios, es Dios así. Yo lo haría aunque de gratis, pero no puedo creer, es Dios así". Y hasta me han hecho el año, no, para el Día de la Mujer, la zona donde vivo, ¿no? Me han nominado. Yo de verdad nunca he pensado ni eso voy a tener, ¿no? Yo dije: "No", pero me hicieron una nominación a no sé qué galardón de no sé qué, como una mujer luchadora y no sé qué, y qué tal y cual. Yo: "Todavía eso más", decía, "no puede ser". Entonces, podía ver, no, no era nada mi esfuerzo, porque yo mucho tiempo ya había levantado mis manos y dije: "Bueno, tengo que morir en España, moriré". Pero tampoco podía contar a mis papás, ¿no?, cómo estaba, solo contaba a los pastores o alguna vez tenía comunión con las hermanas y decía: "Así está mi corazón", pero en la palabra sí dice, o pastor Shin este tiempo esto ha dicho así. La palabra de verdad como me mantenía, ¿no? Porque estar solo también en una ciudad donde no está, o sea, estaba sola en esa ciudad, ¿no? La iglesia está en Madrid y yo estoy estudiando, viviendo como a 5 horas de esa ciudad. Entonces, es un poco complicado, pero pienso ese tiempo de entrenamiento que he tenido al estar de voluntaria en Estados Unidos ha sido muy, muy importante, porque yo pienso, me hubiese perdido si no era ese tiempo, porque me hacía, ¿no?, siempre volver a la palabra, cualquier situación. Ya no miraba, sino, o qué hago, o qué puedo hacer yo, sino decía: "A ver, ¿qué dice, pastor? ¿O qué dice esta prédica? Dios me va a hablar, ¿o qué dice la Biblia?", ¿no? Como de verdad es importante, creo que nosotros veamos, ¿no? ¿Qué somos realmente? Yo no pienso, no soy inteligente, he hecho dos máster, no, realmente no, es la gracia de Dios solamente. Y pues así, y al final también, bueno, sigue, hay muchas cosas más. Pero bueno, al final, en octubre, ya cumplía los 3 años, el tiempo que ya podía hacer los papeles por estar viviendo continuamente en España. Y también Dios, son 1000 requisitos, de verdad, para el trámite. Pero Dios todos me los ha ido permitiendo en su tiempo. Y había imposibles también, porque yo no había trabajado ni nada, pero Dios igual me permitía, ¿no? Y me ha permitido también en febrero ya tener una residencia. Entonces, por eso dije: "Ay, por favor, tengo que volver a Bolivia a ver a mis papás". Entonces, eso, como quería compartir a grandes rasgos, ¿no? De verdad, no depende de nosotros o de cuánto podamos hacer o de cuánto dinero tengamos. Porque si fuese medir eso, yo nunca hubiese podido ni salir de Bolivia, ¿no? Realmente es solo gracia, es solo obra de Dios lo que hace con cada uno de nosotros. Eso sería. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Entonces, un último testimonio y después vamos a invitar. ¿Hay alguien que quiere pasar? Después vamos a escuchar la palabra de Dios. Sí. ¿Algún hermano que quiera pasar? Adelante, seminarista. Después vamos a escuchar, sí, la palabra de Dios con Pastor Andrés. Todos pueden preparar también, ¿no?, su corazón. Sí, buenas noches, hermanas y hermanos. Y este tiempo, ¿no? Yo, por la gracia de Dios, estoy aquí en La Paz, ¿no? Y yo estoy en la ciudad de Oruro, por la gracia de Dios fui enviado, ¿no? Y este tiempo también, ¿no? Como yo necesito también, ¿no? Como estar aquí al lado del siervo, recibir, ¿no?, la guía. Entonces, este tiempo nosotros, estando en Oruro, ¿no? Como yo también, ¿no? Como dentro de mi corazón también mucho como pensamiento también dentro mío había, ¿no? Porque para mí no era tampoco muy fácil, ¿no es cierto? Y aquí leyendo una palabra yo quiero leer aquí en el libro de Isaías 44, Isaías 40, ¿sí? Isaías 40, 30, Isaías 40, 30 y 31 voy a leer, ¿sí? Sí, aquí dice, ¿no? Los muchachos se fatigarán y se cansarán, y los jóvenes flaquearán y caerán. Pero los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán las alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán, dice, ¿no? Y este tiempo solamente, ¿no? Yo solamente espero en Dios, ¿no? Porque mi esperanza no está en otra cosa. Y nosotros, como el anterior mes, realizamos un seminario, ¿no? En la ciudad de Oruro. Aunque nosotros cuando estábamos en Oruro, donde nosotros es la iglesia, donde estábamos realizando es un lugar pequeño, ¿no? El ambiente. Entonces, para hacer una actividad, según mi vista era muy pequeño, así, ¿no? Como yo puedo realizar aquí y quiero hacer como campañas de niño y no se puede, así, ¿no? Y también, ¿no? Como también participamos a una reunión de pastores allá, ¿no? Que es el UC. Entonces, también los pastores me llamaban, ¿no? Para que puedan visitarme a la iglesia. Y para mí un poco era complicado, ¿no? Dentro de mi corazón yo veía, ¿no? ¿Cómo voy a recibir a este lugar así? Entonces, un tiempo estábamos orando, ¿no? Mi matrimonio más que todo, para que busquemos otro lugar así. Aunque los hermanos no pensaban, decidían, ¿no? Como salir, ¿no? Pero ellos, mirando la palabra, ellos tenían esperanza, ¿no? Un día nosotros vamos a salir, vamos a ser grande, así, ¿no? Siempre tienen ese corazón, siempre testifican ellos, ¿no? Un día la iglesia de Oruro va a ser grande, así. De aquí va a salir pastores, misioneros, diáconos, así, ¿no? Y eso también me daba fuerza a mí para avanzar, ¿no? Y así, ¿no? Estábamos orando mi matrimonio. Entonces también los hermanos, ¿no? Culto de oración los miércoles, las necesidades que hay en la iglesia, nosotros siempre estábamos como orando, ¿no? A Dios. Pero ese tiempo yo mirando, aunque para mí, yo no podía creer, ¿no? Cuando nosotros este último hicimos un seminario, entonces los hermanos también dijeron: "Avanzaremos, ¿no? Avanzaremos a otro lado". Y yo también quería escuchar primero de ellos, ¿no es cierto? Porque si yo voy a decir: "Saldremos", ellos también se sienten como peso en su corazón. Entonces, saldremos así, ¿no? Entonces yo también con más, yo le apoyaba, ¿no? Sí, sería mejor así, buscaremos, ¿no? Otro lugar. Y buscamos, ¿no? Otros lugares, también el alquiler para dos noches, tres noches, para un seminario nos costaba como 500, 800 boliviano, así, ¿no? Un ambiente así, bien así, amplio. Entonces, mirando también como los hermanos son pocos, así, ¿no? Entonces, el dinero también. Entonces, ¿de dónde vamos a pagar, así, no? Había muchas cosas, ¿no? Entonces, Dios nos había permitido, ¿no? Buscando, buscando, desde tiempo, hace un mes, hace dos meses nosotros ya empezamos a buscar, ¿no? El lugar para el seminario bíblico que hemos hecho con evangelista Rodrigo en Oruro. Entonces, buscando una señora encontramos, ¿no? Aunque nosotros nunca habíamos pensado llegar a esa, una casa, era una casa como casa comunal, ¿no? Amplio era, grande. Entonces, mirando a la señora, un poco compartimos, ¿no? La palabra de Dios. Entonces, la señora también nos dijo: "Sí, hagan así, ¿no? Hagan en este lugar así". Pero yo estaba pensando, ¿cuánto nos va a cobrar, digamos, ¿no? El precio de ese lugar. Porque nosotros para tres días estábamos buscando, tres noches. Entonces, buscando, buscando, a la señora le encontramos y conversamos con ella, ¿no? Entonces la señora nos dijo: "Ustedes hagan y después yo les avisaré el precio", nos dijo. Entonces, nosotros no, ¿cómo? Primero queremos saber el precio, así, ¿no? Antes de realizar. Entonces, nosotros avanzamos, ¿no? De esa manera y conversamos con la señora y al último nos dijo que no vamos a cobrar ningún centavo así, ¿no? Ustedes van a hacer gratis porque es para el evangelio, para Dios. Yo también quiero dar esa parte así, ¿no? Para que hagan seminario. Entonces realizamos, ¿no? En Oruro. Y los hermanos también estaban contentos, felices, ¿no? Y después de eso, terminando el seminario, la señora al último nos dijo que continúen de hacer más cultos así. Entonces yo no podía creer, entonces la llave también, ¿no? No, me entregó a mí, ¿no? A mí me entregó. Ya ustedes fácilmente la llave pueden entregar a un desconocido, así, de su casa. Yo creo nadie, ¿no? Pero la señora, no sé, tenía tanta confianza conmigo, no sé qué será. Me entregaba de todas las habitaciones, ¿no? Tome la llave y usted haga el culto, ¿no? Todos los domingos haga. También mejor sería los miércoles, martes, así, ¿no? Entonces yo decía, para mí parece que era increíble, yo también medio incrédulo también, ¿no? No que podía creer. Pero así avanzamos, ¿no? Y poco a poco conversando, conversando más, haciendo cultos. Entonces la señora más como abría su corazón, ¿no? Y él al final nos dijo que se establezca como iglesia aquí, así, ¿no? Y así estamos avanzando y también estamos orando este tiempo, ¿no? Los hermanos. Y también, ¿no? Yo pido, ¿no? Oraciones también, hermanas y hermanos, porque yo creo Dios tiene un propósito, ¿no? Con esa señora, también con el lugar. Entonces, aquí leyendo, ¿no? Dice en el 31: "Pero los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán las alas como las águilas, correrán y no se caerán, caminarán y no se fatigarán", dice. Y esa palabra yo podía encontrar, ¿no? Solamente yo podía ver, la esperanza está no en mí, sino en Dios tengo que esperar ahora, ¿sí, no? cómo quiere trabajar Dios en la iglesia de Oruro, cómo Dios también quiere manifestarse, ¿no? Su obra, sí. Y eso, ¿no? Como yo quería compartir, ¿no? Y también estoy agradecido por estar aquí en La Paz y, ¿no? Por la gracia de Dios y podía estar, ¿no? Aunque también mis hijos están estudiando allá, pero yo también tenía, ¿no? ¿Quién va a llevar a mis hijos así, ¿no? Pero también, ¿no? El siervo nos podía apoyar, ¿no? Con las hermanas y por eso yo podía estar agradecido más a Dios. Sí, eso quería compartir. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Entonces, en esta noche, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén. Entonces, Dios va a trabajar grandemente. Adelante, Pastor Andrés. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí. Jichha arumanxa Génesis libro thaqt'asipxam. Génesis libro 28. Génesis libro thaqt'asipxam. 28 y 10 t'aqata nayraqataruw llart'ayani. Jikxataptati, Génesis libro thaqt'asipxam, 28. Jacobax Beerseba chiqata mistuwayasinxa, Harán tuqiruw sarkis, ukana thakinkhamwa saraxäna, mä chiqaruw purt'asinsti, ukaruwa wakist'asina, uka arumax ukan ikt'añataki. Intisti jalantxarakïnwa, mä qala ch'ijmt'asisa, ukatsti ukanwa iknuxana, ukatsti mä samka samkasina, uka samkasti mä escalera uñjäna, uka uraqita alaxpachkama makhataskiri, uka escaleranakjamsti Diosan angelanakapaw makhatasipkäna, saraqasipkarakïna. Ukhamarus uñjarakïnwa Tatituxa ukan phuqha jak'ana sayt'askiri, ukham sasa nayätwa Tatituxa Abrahaman achachilaman Diosapaxa, ukhamaraki Isaac awkiman Diosapa, jumampiruw wawanakamampiruw kawkintixa ikt'atäkta uka uraqi churä, wawanakamasti laq'a polvo uñtata sinti waljapunïniwa, ukatsti amstaru aynacharusa inti jalanta tuqiruw inti jalsu tuqiruw saratapxarakini. Uka uraqin taqi familianakasti juma tuqi, ukhamarak wawanakam tuqiw bendición katuqapxani. Nayaw jumampiskta, kawkïrutix sarkät ukan imaskapunimawa, ukatsti uka pachpa uraqiruw kutayanxarakïma. Janipuniw antutkämati jan arsutaxar phuqhasaxa sasa. Kunapachatixa Jacoboxa samkta sarkta ukhaxa amuyarakïnwa. 16 t'aqakamwa ullart'araktan. Jichhüruxa miércoles uruxaya, Tatitur mayiñ uruchxa jichhüru. Inasa jakawisanxa armasxta, Tatitu nayampiski sasa. Pero Tatitur jak'acht'asaxa, qalltanxa wali jan walt'äwinakjamaw purini. Nanaka jutawixasti, familianakaxasa, nayatpacha, nayankiri familianakaxasti, kunayaman yanakapi kunastix akham parlkasaxa. Ukatpi Tatitur mayt'asisa makhatkasina, aka chuymasaxa samararakispaxa. Ukat nax walja kutirakipi uñjaraktxa. Kunastix nax Tatitur mayt'xa, ukat Tatitu ist'asaxa, ukata janipi chuymaxäkantix. Tatitu uk ist'asaxa, ukanx irnaqaraki. Ukata chuymaxan samaraña jikxatarakiyäta. Ukat nayr jist'arasaxa, kunsi qhatxa. Nayrjama. Pachpakixa. Tatitur nayr jist'apisapi, ch'irmtapisa, kunaymana asxarasa. Ukata chuymaxaxa Tatituru jak'acht'asaxa. Ukata Tatituxa taqikuna rurasina, ukatpi Tatituxa churarakispax yanapt'ispa sasa. Ukhama Tatitun chuymapampi mayachkixa, ukat taqi kuna jan walt'aynaka ratukipi pasakiptaraki. Ukat Jesucriston sutipxaru mayt'asma sasina. Ukata Tatitun nayr jist'artaxa, pachpaki paskarakixa. Kunawstixa maykta Tatiturux yaqha chuyman, yaqha markarus sarkasma ukhama. Ukata nayr jist'arsaxa kunasa, pachpakkamapi amuyasiskarakixa. Ukata kunawsatixa nayaxa, uk jach'a yatiqañ utankayät ukhaxa, nayaxa kunawsatixa yatiqañ utankayäta ukhapi katuqarakt qhispiyañ. Ukat nayaxa ukana aka nan jilaxa, jilïr jilaxaxa, a la fuerzapi irparakituwa Tatitun arunakap ist'irix. Jan jumaxa, naxa castigamaw sapï sarakituna jan sarir munkayät ukhaxa. Janiw jilaxa ist'kpachaytat, coreankaskpachaw jupax. Ukatxa, ukata, jumanakax yatitati, uka, aka kulin uka lakajarisiña, uka jisk'a, mä jisk'ita tapitapaxa, ukanxa, Corea markanxa, mä sapxipï ukanxa. Mä aka kulin qhupiñaxa ukapi castigox sasin. Ukata ukhampi uskt'arakix. Ukatxa ukhampi maynixa aguantañaparakix p'iqi uskt'asina uka kulinun tapapxaru. Ukapi wali khayanxa. Nayrax Corea markanxa utjarakinapi ukanxa, wali nuwasiñapi, nuwasiñanak yaticharakina. Ukhama soldadonakaru yatichasina, waynanakaruxa ukata aka mä fusil ayxarusaxa, ukata p'iqipanxa uka fusil taqiniru jiwayaspax, ukatpi wali suma yatichañapaxa, y nayraqatpachax nuwasiñpi yaticharakix, ukapi mä yatichäwirakix, janis nayax soldadokayätixa, nayaxa wali yatiqirikiyätpi, pero jilaxayristi, ukat jupaxa ukhampi, janipi jupaxa, jupax pamparukipi ukham uskarakitux, janipi nayaxa sarañ munkayäti uka chiqarux. Ukat kunastix universidad tuqir sarasasti, uka tuqin nax jilirakiyätpi nayaxa jach'axa, uka tuqin nax jilirakiyätpi nayaxa jach'axa, ukat jilirixa janipi nayarutixa wasitata ukhama nuwasiñan sitaspax nax wasitap jach'axaraktxa, ukatpi jupax sarakitun, kawkirus sarxam sasina. Uka ratux nax yatiqañ utankaskayät ukhaxa, ukat jiliri jilaxaxa panichasxarakipi iglesia tuqin. Ukat jupaxa awkixat jithiqtxaraki. Ukat pä wawani ukhama. Jiliri wawaxa, nayriri wawa, nayriri wawapaxa jutarakipi aka Bolivia markan. Pä wawanipi jupaxa. Ukatxa, ukhama yaqha chiqarupi jupanakax jithiqtxarakina. Iglesiatama uka jak'arukipi jupanakax saraqarakix. Ukat nayax ukan jakkasinxa. Ukatpi jupaxa utar purt'anirakïna, ukat jupaxa awkixan parlt'asinxa, ukat jupaxa Anticristiconakpi jakapxarakiyäta uka, ukat awkixaxa utjarakinapi mä utapa, uka alxawach, alxawach, ukat jilaxaxa, ukatxa mä utpi alarakix. Kimsiri akanx ukapachparakixaya, sapa pisopi alxasiraki khayan. Ukata, ukat payiri piso ukpi alarakix. Uka anticristo, anticristot apsusaxa, ukatxa q'ala alxantsa ukata, ukat jilaxampi, uka qullqimpixa, ukata uka mä departamentpi alarakix, payiri pisoki uka. Ukatxa q'ala uraqi apthapisax inasa, jupaxa mayt'asirakipï. Aka banco tuqit apsusinpi jupaxa mayt'asirakix. Ukatpi jilaxampi, familiapampi, awkixampi, nayampi, ukhampi jakapxarakiyät. Ukata wali jach'a utjarakïnapi, walja cuartonaka utjarakïna. Ukat ukataxa iglesia k'atxa, uka jak'ankakirakïnapi, aka yukixa, phisqa k'atanakakipï sarañarakïna. Wali jak'ankakirakïnapi, ukhata nayaxa jakarakiyätpi, nayaxa jakayät, wali jan wali. Sapürupi seminaristanakax jutarakïn utar, nayara jakt sartayapxarakituna. Ikiskir sartayapxarakitunapi. Jani jupanakax kawk sarañs puyripkänti, jak'akirakïnapi. Ukat jupanakaxa jani nayaru seminaristanakax juskitun. Awatirinakax ukapachparakiw jutapxäna. Ukatxa ukham purt'anisaxa, utar purinisinxa. Ukat ukapachaxa, inas uka ut alapsta, ukata bancotpi mayt'asisanxa, mä wali karurupi mayt'apxarakitu qullqa. Ukatxa, ukat irnaqarakinapi jilaxaxa. Kunaymana aljañanaka, ukat jupaxa, kunsapxaxa, aka pollo broaster uks aljarakinapi. Ukata wali, kunasti jilt'kana compañonakax walpi, nanakax manq'apxan taqpi, manq'antapxarakirït uka tuqina. Wali k'uchikjamampi jakapxarakit ukata, ukat jilaxax jan walirpi, pero q'iwirit jani walt'ayki, aljañat janiraki walt'aykiti. Ukata, ukat jilirixa sarakitupi. Aka, jikhanitpi jan walt'karakïnti jupax. Ukat jupaxa, janipi jupax sartañ puyrxarakïnti. Sapüru ikiñanak jupax liwisxarakïna. Ukat aka jilaxaxa, jupakipi irnaqarakïna. Nayaxa estudiarikipi, yatiqiriki nayax sararakiyäta. Awk taykat qullq mayis ukat nayaxa yatiqañ utarakipi saraskarakiyäta. Janiw kunas purinxarakïnti. Awkix taykaxa janipi irnaqkarakïnti. Ukhata wali llakisisapi jupaxa, wal jupax umxarakïna. Nanakax kunastix wawapkayäta ukhatxa, jupanakax wal ukham llakisisaxa, jani nax amuyañ pirkayäti. Jupaxa uka. Jupax kunatsa ukhama, jani nax amuykayäti. Kunastix nayaxa, ak waynapachaxayätxa, ukhapi nax amuyaxt. Jupaxa ukhampi umarakitaynxa sasina. Ukat nayaxa, kunasti qullqinikayätxa, ukapachparakipï umarakiyätxa. Uka awkixaxa, ukham jan walt'ayanak uñjasinxa, ukat khitis irnaqaraki, jiliri yuqaki irnaqaraki sasin. Ukat payïr yuqasti, kunastix nax wawakayätxa, aka yatiqañ utankayät ukhaxa, janipi Nayaxa 10 maranakapi jan uñjkarakta, niy yatipkarakta kawkhan jakatapsa. Kimsir jilasti, ukat jupaxa irnaqaskarakipï, kunti irnaqkixa wali jupaxa, jupaxa phayañpi yatirakixa. Jupax wali ganaskipï, ukat janipï qullqinïkarakitix. Amuyt'apxasmat ukkawjita, kunastix irnaqkixa, uka q'ala tukjarakix. Ukatxa pusiri jilaxasti, jupaxa yaqha chiqanaki jakarakïna. Ukata uka jan walt'äwipï utjarakïna. Inas jumanakax jan amuyt'apkchismati. Kunastix nayaxa aka yatiqañ utat kut'asinxa, niy nax sum yatiqañ uta nan p'iqaxa janipï sum katuqañ. Jawla jayar sarañarakïnapï ukat. Khitinakatixa jan yatiqapki jupanakaxa, ukata universidad tuqit mistxasaxa, ukat utar purisinxa, janiw nax jist'akañ munkayäti. Uka uta jist'arasaxa, awkixa, jupaxa wali umataraki jikxatasa. Taykaxasti jacht'asisa, nuwasisa. Jilirixa, jupaxa utan iglesiarukipï kuñataxax sararakïna. Janiw yaqhax utkänti. Ukata janiw nax mantañ munxayät utaxaru. Ukat ukhaman jakkasinxa, ukat mä uruxa ist'araktpï jilïrixarux. Utaxan uka utan jilanaka aka, jani, aka pachpa, aka kimsir pisunx yaqha kullakarakipï jakarakïna. Iglesiat yaqha, iglesia k'ankarakïnapï, ukat taqinipï jitxarakix iglesia k'aru, aka, ukat Israel markax taq tabernáculo jitix uka pachparakïnapï Corea markan. Kunasti iglesia jitixa, ukat taqpach jilanakaxa iglesia k'arupï ukharu jitxapxarakix. Ukhamapï jakapxaraki uka tuqin, ukat jupanakax. Taqpach jilanakax janiw ukanx, jupaxa ukan yuqaparakis, uka jilatan yuqapawsa uñch'ukipchispax. Ukatpï jan ukaxa, uka alwaxa, alwakip misusaxa, taqinip ikix, ukat nayaxa, alwa qhartatapï nayaxa mistarakiyät, mantarakiyät. Ukat mä urux ukat jilaxaxa sarakituna. Aka nayrir pisun ukanpï tantasipkarakïna. Ukat aka watiri pastor Uksupar uka purirakïna. Ukat jilirixa sarakituxa. Taqinipï ukaru purt'apxarakïna. Ukat awkixaxa q'ala tukhatapi jikxatsipkayät. Ukat jilaxaxa ukham iglesia sarkasin ukat jupaxa munarakïnapi. Ukat utaxanxa awkixapï ikiskarakïna. Kunayman jan walt'aynakapas utjarakïna ukana. Ukat uñkatasaxanipï kunas askichañjamarakïn. Ukat pastor Uksupara purinin sipanxa, utaxaru uka nayriri pisu ukan, ukan jupaxa, ukat jilaxaxa, ukat jupax sarakïna. Ukan sarasa ukat tukt'ayasinxa nayaxa, utaxaru irpkatä sasina. Ukaru nayaxa, awkixaru, jupax uñt'añapatakiw nayax irpkatä sasin. Nayaxa, Tatitut mayiñap mayt'arakï sapï sarakïna. Ukat jilirixaxa, ukhampï amtarakïna. Ukatxa taqipï tukuyxarakïna. Ukat kunastixa, ukat taqi kunti wakicht'apki uk manq't'asisinxa, ukat jupaxa irpkatarakïna. Nan, aka Altunan utaxax sapï sarakïna jupax. Ukat jumaxa, awkixax ukankaskarakiw sasin. Jumaxa arumt'asmat awkixaru, ukat jumax Taytur mayt'asma sapï sarakïna. Ukata jupax sarakïna. Jilïrixaxa ukhama makatasina uka tuqiruxa. Ukata awkixaru. Ukat jilïrixax, ukat jupax sañ munarakïna. Khä Génesis, jupaxa, jupax taqi kunanakatixa pasapkitun, ukanakpi jupaxa sañ munarakïna. Ukat jupaxa, ukatpi pastor uksupar jupaxa sarakïna. Ukat jupaxa, jumaxa amukt'am sarakïna. Jan jumax llakisimti sapï sarakïna. Taqi kuna walikiskani sapï. Ukat jupa Taytur mayt'asina, jupaxa kunaymana, kunaymana jan walt'äwinak jupax awisasina. Ukhama, ukat sarxarakïna. Ukat jilïrixaxa sarakïnapï. Ukat awatirix kamsasanxa. Jan jumax llakisimti. Jan taqi kuna walikiskani, sapï jupax sarakïna. Ukat juparuxa, jilaxaruxa, ukhampi purirakïna. Kuna taqi kunas walikiskas, taqi kunax jan walikchitixa, awkix umataraki. Nan usutarakïta, wawanakaxa, awki taqi kunat q'ala tukhata sapï sarakïna. Ukat manux utjaraki. Taqi kuna q'ala jan walt'karakit sasina. Ukat awkixa, ukatpi sarakïna. Uka, kunjams q'ala jan waltkitixa, kunjamatsa, kunakast akhams q'ala tukjaspa sapï sarakïnax. Janiw nax sarkät uka iglesiar sapï awkixax sarakïna. Ukata mä qawqha mara pasipanxa, ukata jichha uñjasaxa, uka uta alxasinxa, janipi ukanxa, janiw khitisa irnaqxarakïnti. Alxasaxa, ukata uka utaxa walpi makatxarakïna. Ukat q'ala alxantxasa, ukat kunjamsa, kunatixa, ukat awkixaxa yaqha chiqan, jilaxaxa yaqha chiqanraki. Ukhampi jakxapxara, ukat jilaxaxa mä jach'a iglesia jak'arupi alarakïna. Phisqa k'atanakakipi iglesia jak'aki jak'anakpi jakapxaraki. Phisqa k'atanakakipi. Seminaristanakax ichhakamapi saraskix, wali jak'akipi. Ukhana, ukat jilaxaxa, juk'amp inas jaypachachi, ukharux yaqha utrakipi alarakixa. Ukan jupax jakxaraki, ukata payiri, ukat jilïrix aka payiri jilaxaxa mistsunarakixa. Janipi yatipkayätix, ukat jupaxa, ukat uñstanïsinxa, nayax jilïrirakïtwa sasin, jilïrirakïtwa sasin. Ukat nayaxa, janiti jupax utkaspana mä familiajamaxa, ukatpi mayak jakapxarakiyät. Ukat jilaxampipï irnaqarakixa. Mayakiw irnaqapxaraki. Ukat maymaraxa, kimsiri jilaxaxa jiwxarakixa. Ukata aka suyuk suyukax uka pachparakipanist'asax ukat jakaskaraki. Nayrïri jilaxaxa, ukat aka markarupi jutarakïna, aka sobrinoxa sisna jupax. Ukat jupaxa jilïrirakixapï. Awkipamp kuskarakipï irnaqaskarakix. Ukat jupkan suykapaxa, jupaxa seminarior mantasin. Jichhax katuqarakipï, mä iglesia katuqaraki. Jupaxa, wali waynpacha, jupaxa cuartel tuqirupi mantarakini. Ukat nayaxa jan waliji. Tatitun munasiñapat nayaxa aka Bolivia markan jikxatasirakiraki. Ukat mä uruxa, jilaxaxa, ukhampi sarakïna, ukat awatirix sarakïna, janiw nax amuyañ puyrkt sasin. Taqi kunaw walikïskan sasin, kunjams walikïskaspa, janiw ukham amuyañjamäkänti. Pero mä qawqha maranak pasipanxa, awkis taykasa, ukat awkixa jichhaxa, nipi umxitix, maranakaw jan umxiti. Ukat jichhaxa yanapxipï, jupaxa nanakat Tatitut mayiriski. Ukat Corea markar sarasinxa, jupaxa kunaymana, jupaxa yanapt'apxarakitu awkixa. Ukhama Tatitut mayt'asina. Ukanxa mä uruxa, ukhampi jilaxan testimonio p'ist'asina. Kunjams Tatituxa mä aruki aka awatir tuq jupax satayna. Kunjam jan llakisimti sapï sarakitayna. Kunas uñjasixa, kunas uñjasixa. Kunayman jan walt'äwinakapï uñjasirakixa. Kunjams maynix waliki jikxatasirakispa. Ukat mä qawqha maranaka pasxipanxa, ukanpï uñjasirakispa. Taqi tuqi, taqi kunaw askinkaskan sasina. Kunjams jupax ukham parlaspa sasina. Inas iyawsaw tuqi. Ukhama. Uka iyawsaw tuqxa. Jichhax taqikunapï inasa kunaymana jan walt'aynakax purinchi. Pero uk uñjasaxa nayra chiq uñjasaxa, jichhaxa wali askikipï Tatit nayraqatana, jichhaxa jakaskaraktan sasin. Jichha arumanxa uñjatanpï aka, jichha urunakanxa akham ist'asina. Wali aka Bolivia markanx wali yanakaw munasiraki. Ukata aka Cristo TV sat uka canalampipï mä contrato lurt'araktan qalltanxa, qalltanxa munakiyätanpï uka aka estudio bíblico ukakpï uñacht'ayañ munarakiyätan. Yaqha markanakan ukatxa, ukata khaysa Nueva York uka tuqir purt'asinxa, uka tuqinxa cantata navideña ukaxa utjarakinapï. Mä ciudad San Antonio sata. Uka tuqinkaskarakinapï. Ukan wakicht'askarakina. Uka tuqinxa mä 8000 uka jaqinakapï purt'anirakïn uka tuqiru. Ukat jupax sarakina. Ukat jupax sarakituna. Seminario aka awatirsax jupaxa wali jach'pï irnaqarakix. Kunawstixa aka awatirix kunjams irnaqixa. Ukat jaqixa wali sustjasisaw ukhama jupaxa puriyapxa. Ukat jaqix janiw yatkiti sasina. Ukat yaqha awatirinaka uñt'atanaka aka mundo enteronxa. Jupanakax wal wakichapxi sapï sarakix. Canalanak tuqi, aka televisoranak tuqi jupanakax uñacht'ayapxi sapï sarakix. Ukat jiwasaxa, uka pachparak jiwasax irnaqsna aka canalanak tuqi irnaqaraksna. Ukata aka Bolivia marka kut'ansaxa, uka pachparakipï wakicht'araktan. Ukata aka mä canal aka Cristo TV sata jupaxa, ukata, uka tuqina, jupax aka Bolivia markpachana ukaxa mist'askaraki, ukata jupaxa yanapt'añ munarakinapï, jupaxa munarakinapï wali aka Taytun arunakap ist'aña. Ukat jupamp parlt'asaxa, jupax sarakïnapï. Ukat jupaxa, jichhaxa rebajt'apxamaw sasina. 500 dólar ukhakpï naxa mayxapxarakïma sasin. Janiw mä maranakit ukax. Sapa phaxsiw 500 dólar ukhax chhapisarakïna. Ukhata yaqha mark uñtasaxa, inas inakispas ukhamarakipï. Ukhata jupaxa ukham ist'asinxa, Tatitun arunakapï ukat iyawsa tuqipï sarantaskaraktan. Ukat jichhaxa, ukat miércoles, sábados urunakaxa, uka estudio bíblico San Juan ukxa ist'aptati, ist'asipkaraktati. Ukata aka Bolivia markan jutxaskarakstupï. Ukata mä ofrenda juk'at juk'ata ukpï churaskaraktan sapa phaxsi. Aka Cristo TV uka 30 k'atanakakipï uka aka pastor Uksupar jupaxa aka estudio bíblico churaskarakix. Ukat aka WhatsApp tuqi luraskaraki ukhama. Ukata aka kunawstixa taqi aka iglesiapacha ukhama Tatitur mayisina, inasa sapa iglesia ut inasa, ukata ukhama Tatitur makatas ukat janipï jichhakama sapa kutiw mistsuski ukaxa. Ukatxa, ukapachparakipï mä mar jilapï aka Jerusalén Radio uka tuqix mist'askaraki, aka Tupac Katari tuqi. Aka Jerusalén Radio uka Tupac Katari chiqa mist'askaraki. Kamsañs aka banda comunixa, aka alayat aka pampakamapï mistsurakix. Ukanxa ukapachparakipï aka qalltanxa 800 dólar ukpï pagaskarakiyätan. Ukax ukapachparakipï taqpach iglesiaxa. Ukat juk'at juk'ata como ofrenda churasinxa, ukat jichhaxa mä mar jilapï ukhama kunjamxay uk pagaskaraktan. Qalltat janis puediskaspa ukhampi amuyarakiyätan. Janichjaw uk pagaksnat sapï ukham amuyarakïna. Ukaxa wali askipï Tatit nayraqatana. Ukat jichhakama janipï may kutisa ukaxa cortaskarakitix. Ukat sapa mä mar jilapï ukanxa. Mä mara jilapï ukana aka Tupac Katari uka tuqix mistsuskarakix. Aka provincia tuqinakarusa mistsuskarakix. Ukat ukham ist'asinxa aka radio tuqxa, kawkhan sakta. Monte taypinakansa Jerusalén Radio ist'asipkaraki. Jichhaxa parlaskaraktanpï aka diácono Valentín uñt'aptati, aka Chulumani tuqitaxaya, jupax jawst'asinkarakïnapï, jupax sarakïnapï. Ukat yaqhipanakax puriniw sipï. Nanakaxa Jerusalén Radio uk ist'asaw nanakaxa qhispiyañ katuqapta. Jupanakax thaqtasapï jutapxarakitayna. Mä juk'apacha ukhama parlt'asakpï wal jaqix ist'apxaraki sasina. Challapata, Oruro marka uñt'aptati, Challapatxa. Uka tuqinxa mä canal radio ukax utjaskaraki. Jupan janiw, ukat jupaxa jiwasan programaspï amnaqañ munarakixa. Ukata, ukapachparaki walja jaqinakax ist'asina. Ukat jiwasanakaxa ukham parlt'asina. Kimsa phaxsinakpachasipanxa, kawkhans aka Jerusalén Radio ukax utjixa, uka seminario ukapt'asina. Ukat uka tuqinxa mä seminario apasiñapataki. Uñjapxatapï ukhan jupanakaxa Jerusalén Radio chiqa jupanakax ist'asina, taqi territorio tuqi, ukapi Tatitun ichha alwanxa, ichha alwax, ichhaxa alwax ukapachparakipï. Mä radio utstu aka manqhinxa, ukatxa satélite tuqirakipï mistuskaraki. Ukaxa mistuskarakipï. Sapa kutipï jawsaskaraki. Akhawjanxa cortasxiw sasina. Aka tuqintixa cortasxi ukhaxa, ukata wasitata aka kullaka Carol jupaxa sapürupï jupaxa katuqaskaraki. Ukat jupaxa juk'amp waljti manq'an sapürup jupax katuqaraki. Inasa mä kuna cortes utjchi. Ukatpï jupaxa wali askiraki akana. Ukat akana wali aski ist'añatakixa, ukatpï sapxaraki. Taqi, taqi tuqiru ist'añataki. Kunawstixa aka baño tuqir manta ukhaxa, ukan ist'arakitapï. Comedor tuqir manta cocina tuqin ukapachparaki. Ukaxa wal askixa. Janiw yaqha, yaqha ukanxa. Taqi tuqinpï ukax ist'askarakixa. Kunjamtix jumaxa aka Taytun arunakap ist'kasinxa ukapachparakipï, ukata ukapachparakipï mä apsuskaraktan. Qawqha tuqis jumanx uskuminapta. Taqi tuqiru sapï saraktan. Ukat jupaxa saraktupi. Sapa kuti. Taqi tuqi lugarnakax juk'amp baratokipï sasin. Ukat jiwasax taqi tuqin jiwasaxa. Ukata wali askhamaxaya. Ukata jupaxa wali qullqpi katuqarakispaxa. Ukat jiwasaxa, ukapi wali askham janipï, ukata, uka jilatax yanapt'añ munarakipï. Ukata, taqi tuqin Bolivia markpach nanakax apnaqaminapta. Qawqha provincianakas utpach aka Bolivia markan. Ukat uk sasinxa, kunat juparuxa ukax yaspacha. 1000 ukha tuqin nanakax mistuminapta. Ukata, ukhama Taytun arunakap qhanañchañataki munapta sasin. Ukax luraspat janich luraskaspax. Ukat janiw kawkhansa, kawk saraskpan jupaxa, Taytun arunakap ist'apukpanispa. Aka juchanak lurasinxa ukaxa, ukatpï uka jupaxa amtasirakispa. Yaqhip iglesia tuqit jaltapxi jupanakasa, ist'apxarakinipï. Ukat muntan taqi tuqin Taytun arunakapax qhanañchasiñapataki. Ukata aka régimen penitenciario uka tuqinakan ukapachparakipï. Aka mä película cantata uka, ukanak uñacht'ayañsa. Ukat jupanakax uk ist'asinxa, ukat jupanakaxa. Ukat aka película tuqinxa, ukapachpapï Taytun arunakapax parlaraki, ukax chuymarux purirakiñapapï. Ukpï uñacht'ayañ munaraktanxa. Taqi tuqi cárcel tuqinakar. Uka tuqir sañatakix kuns muntanxa. Mä proyector parlantenaka. Ukatxa, auto kunanakas munasixa. Ukat jupanakaru mä manq'a waxt'añatakis taqinakaxa. Uka manq'a apasinxa, ukat jupanakax ukpï munapxarakix. Taqi tuqi carcelanak tuqirus uka ist'añapataki Tatitun arunakapa aka películanxa ukanpï mistsurakix. Ukatxa, ukxa, ukpï amtaskaraktan jichhaxa. Ukat aka IMAI sata ukasa, Uka pachparakipï sarantañataki amtataskarakixa. Aka evangelista David jupax jawsanisinxa sarakipï aka esposaxaxa khaysa Montero markanxa uka pachparakipï aka familia tuqir yatist'añaxa utjaskarakïna. Ukat jupaxa, uka tuqin, ukat jupaxa qhispiyañ katuqarakinapï. Ukat jichhaxa wasitat jupaxa invit'ay munaraki. Ukata arumaxa wawanakamp, profesoranakamp ukham, ukhama. Taqi kuna jupaxa ukham invit'ay munarakïn. Ukat naxa uk sarasinxa. Ukat nayaxa, nayampitaki alam sasi. Nayaxa, pachaniw sarañapa sapï sarak. Ukatxa, ukata khayana purisinxa ukanxa, ukana iglesia markar ukham visit'asasa, uka pachparaki kunjamasa iglesiax sarantaski, ukata Alto markan uka pachparaki, colegio tuqinxa uka pachparaki. Ukat walja tuqinakarupï saraski, ukat llakt'asirañapï purina. Colegio tuqinakar purina, khitisa. Khitisa uka seminarionak pasaspasin. Nayrïri taller sata uka aka chuyma, aka uraq chuyma uñt'añatakixa. Uka pachparakipï aka payïri taller jupa ukax apasiskarakini. Ukata aka CLF ukax uka pachparaki. Aka Estados Unidos markar sarkasinxa uka pachparakipï wawatirinakaxa, ukatxa jupanakaxa munapxarakipï walja iglesianaka. Janira khaysa sarkasinxa, uka aka Asamblea de Dios uka tuqit invit'asinxa, ukat jupaxa sararakinap México markaru. Ukat jumaxa, nayaxa presidentïtwa sarapï sarakin. Uka jumaxa, naxa envío aka México markaru khitay munapta sasina. Ukat uka wawatiraxa, jupaxa, aka Bolivia marka walja 3000 uka iglesianakpï, ukat jupaxa iglesiap tuqin primero qalltañ muni. Ukata, ukati wali sumistsunix ukax taqpach iglesianakan jupaxa sarantañ munaraki. Ukata, ukatxa tiempoti utjaskanix ukaxa, iglesiak ukhama sarasina, aka conferencianak churasina, taqi qinakapï ist'apxarakinix. Ukata sikt'arakstupï, sí, aka academianak, ukat, aka Mundo del Corazón, uka tuqi kuna yanak katuqtan jupanakax uka yatiqañ munapxi. Aka, uka pachparakipï khaysa taripa tuqinakar sarasinxa, uka tuqinxa uka pachparakipï yatichaskarakixa. Ukat jumanakax kunjams ukanakampix sarantapta, nanakax ukham munapta. Walja iglesianakan, uka iglesia manqhinakan ukata jupanakaxa iglesiapar purisina. Ukata, uka yatichirinakaparus uka pachparaki jupanakaxa katuqañ munapxi. Ukata waljamapï ukax uñsurakixa. Corea markanxa mä dibujopï utjarakixa. Uka wawanakarux ukaxay gustixa. Corea markanxa uka wawanakarux gustarakixa. Mä monitopï utjarakixa. Jaqjamaxaya. Uka ñik'utanakaps pilarsiraki ukat ukaxa. Ukat ukanxa pachpa mononakjampi luraraki. Ukata ukhama, ukham magiax lurasispati sasina. Kunasa ukaxa multiplicaspax. 10, 100, 1000 ukhama Ukhama Tatitun arunakapa qhanañchañataki. Jichharumanxa, uñjatanxaya. Ukakjay parltanxa, aka. Aka Tatitun arunakapa, aka pastor William ukaxampi parlt'kasinxa, jupax sarakinapi ut luraskayät sasina, mä jach'a, ukat nayraruxa, wali jan waljamaxarakinapi, ukat janiw uka sansatax utjxiti. Uka, aka quqa taypin, quqa manqhanakpi, ukaxa, taqikunapi, uka cultox luraskarakix. Wali junt'urakinapi, janiw uka manqhin aguantañjamakiti. Ukata anqana mä culto lurasiñapataki. Ña ukanx jaqusirpacharakinapi, ukata q'al jilanakax juk'apawachasinxa, ukata wasitata lurañ munapxi. Ukha lurasinxa, ukat wali jach'a, wali jach'a utpi lurasipkarakixa, ukat wali jach'a, uka aire acondicionado sas ukampacha, uka aka mä 300, uka awatiri, mä anciano, mä jili anciano, uka mä utapi lurt'ataskarakïna, ukat jupaxa, jupax qhispiyañ katuqarakïna. Ukat juparuxa, ukat jupax yanapt'añ munarakïna. Uka fierro t'aqpacha jupaxa apayanxarakïna. Aka iglesia tuqir apanxarakïna. Ukpi mä 20.000 dólares ukha, ukax cuestpachäna. Ukhapi jupax uka. Ukat jupax, ya, Tatitupi uka tuqin wakichaskaraki taqi kayanaksa. Ukata viernes urupi sarañ munapxarak Cochabamba markana. Aka Cochabamba markan ukapach janiw iglesiax utjkänti. Jupanakaxa anticríticon jakasipkäna. Jichhaxa uka anticríticot misin. Ukata, uka janipi cultox utjarakïnti. Ukata, uka pandemia tuqit mistxasinxa, utjarakïnapi. Kawkhana tantachasiñas utjkän ukasa. Ukata mä utat uta ukhamakipï sarasipkarakïna. Ukata walja urunaka ukat jichhaxa mä 500 ukha metro cuadradopi alapxarakixa. Ukat jupaxa aka taqpi churxarakixa, ukat jichhaxa sábado uru q'al apasxarakini, evangelista Rubén jupan familiapax sarxarakini. Ukata jilatanakax ukhana, juk'at juk'ata, ukat sarañ munapxta, kunjams ukan lurapxani sasin. Mä pisuk lurapxarakini. Kawkhantixa, kunti uka dibujtanxa, ukpi uñsurakixa, ukapi misturakixa. Kimsa pisuxa, ukata, ukxa, Tatitur mayipxarakim, akanxa, aka La Paz markanxa, ukapachparakixaya, uka uraq uñjan. Akan uñst'ayapxasmati, aka Achachkala uka tuqina utjaskarakïna. Aka mä 1.250.000 dólares ukpi mayarakïna. Sintjamaw sapïsarak. Ukat rebajt'asinxa. Ukata, uka tuqinxa. Wali jach'a uraqirakïnapi, 2700 metros cuadrados ukharakïnapi. Aka La Paz markapi, aka Wilan markt'ata ukaxa mistuskarakixa. Uka tuqina. Taqi kunas aka La Paz markapi mist'askarki akanpi. Kawkhankitix aka uraqixa ukpi alañ munapxarakta. Uka wala jak'akirakipi aka centro tuqitxa. Aeropuerto Alto markanxa. Uka autopista jak'ankirakipi uka. Aka. Ukatxa aka terminal jak'akiraki ukhamarakipi. Akanxa mistxixa aka chachika wali jach'a, wali jach'a autonaka aka tuqin sarnaqaskarakixa. Ukanxa H1 sayt'atapi qhatasxarakixa. Uka manqhanxa wali jach'a, jach'a autonakax mantarakispapi uka tuqira. Ukata aka tuqin uñsuskaraki taqi. Ukhana uñjaraksna taqi tuqita kunjams mantañanakax utjki kunak. Uka manqhanxa uka utanxa ichha machaqapi lurt'ataskarakixa. Ukat wali jiwakak lurt'aytnax apasiñ muntasina. Ukat ukanpi jakaskarakixa. Ukata, uka jak'ankaski ukaxa, mä wali jach'ay imprenta fabricarakipi uka tuqin tharakitayna. Uka manqhin akhamarakipi lurt'ataskarakixa. Inas uñjchi, purap larun depósitonakax utjaskaraki. Kawkhan, akhanpi jupax irnaqarakixa. Ukatxa, ukat, uka ladopanxa, uka pachparakipi oficinanakax utjaraki. Akapi nayrïri, akhanpi mä culto lurt'asiraktan. Akanpi mä culto lurasirakiyätan ukaxa, purapanxa, uka pachparakipi, purapan utjixa, oficina, uka pachpa cuartonakax utjarakixa. Aka juk'a manqha chiqanxa, mä depósitopapi utjarakixa, uka tuqinxa, uka tuqina utjarakixa. Alquiler chhaqanipi utjarakitixa. Ukax wali jach'arakipi uka manqhina. Ukaxa. Aka payïri pisukan uka pachparakipi. Ukan mantasinxa, uka tuqinxa, mä edificio, kimsa pisoni, uka manqha chiqanxa, ukata, ukhamarakipi, a ver, akat, uka qhipaxanxa, aka jawir larun, uka auto thak ladunxa, mä aka ch'usakiskipi, uka uraqimpachaxa, 2700 uka metro cuadradopi. Ukanpi mä video utjaraki, ukampach uñist'ayarakiñäni. Akapi uka thaki principal sasina. Uka thaki wali jach'a fabricanakapi utjaraki uka tuqinakana. Ukana, aka ladrillo, ukarakipi uka tuqina. Ukana mantasina, ukana, ichhakipi uka utx lurayarakitayna. Ukanxa, akaxa, payïri edificiorakipi akax. Wal jach'api aka utax lurt'ataxanipi. Iglesiatakix wali askirakipi. Ukat anqata saxa. Akapi nayrïri edificio uka tuqin. Ukana lurt'ataskixa. Aka payri nayrïri edificio uka mantasina. Uka tuqin ukhana mä culto lurtan. Ukata khukatanxa uka pachparaki. Ukat khukatar makatasaxa, aka kimsïri edificio ukapi muytsuskaraki. Uka oficina tuqinxa. Uka amuyt'apxasmaxaya. Aka payri, aka edificio ukaxa wali altoxaya. Ukata aljasaxa payar partjasina. Ukat aka layaxa culto lurtanxa uka manqharkipi akaxa. Akanxa mä depósitopi utjarakixa. Aka kimsïri edificio uka manqhixa ukana. Wali jach'arakipi akaxa. Akarupi mä comedor lurañ munaraktan aka tuqina. Wali jach'arakipi. Akaxa, akhana mä cancha lurañ munaraktan, ukhampi amuyt'arakiyätan aka tuqina. Ukata mä colegio uka tuqina, kunaymana yänaka lurañ munaraktan. Uka tuqina mä canchampacha akar lurt'asisa. Ukhama jilanakaxa. Kunastix uka tuqiru purt'an ukaxa. Wali k'uchikipi jikxatasipxarakïna. Ukata akanxa. Ukanxa taqipi amuyaraktan janiw puedeskaniti sasin. Ukata parlt'asina dueñompi. Ukat jupaxa, ukat jupampi parlt'asaxa, ukat jichhüru wasitampi jupampi parlt'apisinxa, jumax alañ munta sasin, nax yaqharu aljxä sasina. Ukat ukham parlasina, ukat jupax sarakinapi, nanakax mä 900.000 dólar ukpi, ukhama parlasinxa jupax sarakinapi. Janiw juk'ampi. Janiw nanakax iraqxapxirist sapï sarakina. Nayrux janiw juk'ampi iraqxsnat sapï sarakina. Nanakax mä 900.000 dólar ukharpi, ukata. Janiw nayaxa juk'ampi suqta phaxsinakakiw churapxirisma sasina. Mä ukata mä contrato lursna, ukat ukar mantasina, ukan jakxasina, ukhama, uka tuqina, uka dueño, ukan irnaqaskarakispa ukhama. Ukat contrato, ukata, ukat qhiparuw phuqachxapxina. Janiw juk'ampi suqta phaxsiknakaku, ukat nanakax mayn, nanakax sañ munapxarakiyät. Ukat janiw wali sintjamaw juma churasipksmax suqta phaxsis sintjamaw sapï sarakina. Ukatpi diacononakaxa, uka tuqin parlir sañataki. Ukhana parlt'asin, parlt'asinxa. Ukat uka dueñox sarakinapi. Ukatxa nanakax amuyapxarakiyätpi. Mä 1.100.000 dólares ukat jupaxa. Janiw ukhakaspat sapisirakixa, 150punispas. Mä 1.100.000 ukhapi, ukharupi mä 1.100.000 dólares ukharupi kiraktan. Ukata diacononaka ratukiw suxta phaxsinakax pasaraki. Janiw munkanti, ukham parlt'as parlt'asaxa, ukat jupax sarakinawi. Ukat mä maraxa, ukat nayaxa, awisxa aka familianakaxan parlt'asisina. Nanakaxa alasinxa. Ukapi lo importante. Jumax alañ muntax sasina. Uka, aka mä yaqha viernesapi jutañ munapxarakix. Ukat ukan parlt'asina, Tatitu ukana jist'araski. Ukata mä marana, ukana. Ukat jiwasanakax, ukat anqan, ukat diacononakampi mayt'asaxa. Ukata lunes uru jutasina, ukata tiempompacha parlt'asina. Ukhama uñkatasaxa, kunjams ukhama lurasispasapi saraktan. Pero Tatitu ukat jist'arasina, ukat ichha arumanxa, ukatpi jilanakaru mayipxaraksma. Mayt'apxam, ichhuru culto de oración sat uruchxay. Miércoles uruxa, aka Génesis libre janipi parlt'asktantix, pero jumanaka aka Bolivia markan uñjapxasma. Walja, taqi sapa markanxa, aka seminarista kunjams jupax siskana, kunastix jiwasapaykätan, aka seminarista jupax janiw manq'ax utjkit khayan sasin. Jupanakax jakapchisp jiwxapxanichapï sarak, jani iglesiax utjkiti, mä utakipï utjarakix sasin. Ukat jupanakax mä 15, 20, mä 20 jilanakapï tantachasipxarakix. Ukat jupakipï panichatax utjarakïn. Ukat solteronakamakipirakinapï. Ukat, uka tuqina, aka seminarista Juan Carlos jupar khithasaxa. Uka, jupax uka ratonpi, jupax janiw siskarakin, ni jupaxa ch'usakiw sasina. Ukat ukaru churtaspa, mä iglesiajama sasina. Ukat jupaxa, ukan jakaskarakina. Ukan jupax irptaskaraki Tatitun arunakap qhanañchasa. Ukata kunjams jupax manq'an, ukat Tatituxa, ukan uñjasina, uka tuqinxa, ukan mä kullakarupï jikxatarakitayna. Ukat jupaxa, uka jupax churañ muni, janipi nax uk katuqañ puyrkayätix. Ukat foto uñist'aytasin, ukat jupax wali jach'a utarapita, janiw nax kunjams inak uk churaspa. Uka domingo uruxa, uka Oruro markaru sarapxañäni, uka tuqina mä culto lurañäni, ukana, ukan mä Tatituxa ukana churstaspa mä jach'a, uka 500 metro cuadrados ukhapi utjarakix. Mä jach'a pä uta, mä kusna. Wali jach'a, wali jach'a lurt'atapï ukana. Ukham uñjatasina, Tatituxa, Tatituxa, aka Bolivia markanxa. Tatitux irnaqañ muni. Jumanakax uñjapxarakismati. Ukatpï Tatitux irnaqañ muni. Khitimpis irnaqañ munixa. Jumanakampi, janiw jumax qawqha nayraniskpas, qawqha Janiw Tatitux uk uñjkiti. Jan ukasti, jumax qhispiyañ katuqtat janich ukak muni, ukat irnaqañ munaraki. Ukatpï mayacht'asiñax jichhürunakana. Kunaymana ukatxa taqi kuna Tatitux churarakistani. Ukata nayax llakisiyätwa. Jacobjamapï nayax wal llakisirakiyäta. Ukata, aka awatirix walikïskisa sasin. Wali llakitapï nax jikxatarakiyäta. Uka tuqix aka kunayman yanakapï luraña. Ukat llakt'at nax jikxatarakiyäta. Jerusalén Radio aka phaxsin pagaña. Aka Cristo TV ukax pagaña. Ukata wasitata ofrenda mayasina kamsas sarakitana. Uka jupaxa qullqik mayiski sasa sapchitani. Ukhamxa sapchitani sasa nayax ukham amuyaxax purirakini. Nayax ukhama parlasin, ukhakamakï na jakxchi sas ukhama. Wali llakt'asitapï jikxatasirakiyät. Kunayman yanakaw puriniraki. Mä qawqhanak pasipanxa. Ukata Tatitux taqi kun churaskarakistu. Ukat jichhürumana ukhama mayaki Tatitur makhatasina. Uka tuqina aka La Paz markanxa uka pachparakipï. Nayaxa uka foto uñist'ayapsmaxa. Taqpach jilanaka uka tuqina Tatitur mayt'asina. Ukata uka mä ofrenda decidida uskt'asina. Ukata jilanakaxa uka chiqa Tatitur mayt'asipxam. Akakama parlt'astan ukata Tatitur makhatañäni, ukata kimsan kimsani jichhürumana Tatitur makhatapxañäni. Ukata aka Santa Cruz markat mayt'asisa Oruro uka pachparaki, Mortero tuqinxa uka pachparaki. Aka La Paz markansa uka pachparaki, ukhama naya nayraqata Tatitur mayt'a, alaxpachankir qullan suma Diosawki. Aka Jacobo utapat mistusin janiw jupaxa jakañ pirxänti. Jilapax Esaú jupaxa wali coleratapï, ukata uka Jacobopï katuqarakïna. Ukat jupax ukham sarasina, uka kawkhantix akana tiyupaxa, jilapa uka chiqaru. Nayrpachapï uka utap apawchasina, tayka apawchasina, ukata, uka tuqinxa sapakipï, kawkhan jakañapsa, jikxatarakïna. Kawkhantix jakana, kawkhachiya sasina. Sikt'as sikt'asapï purirakïna. Ukata wali llakt'ata jupax saraskarakïna. Ukata wali qarjata jupax saraskarakïna. Mä tuqir purisinxa uka tuqin jupax ikt'arakïna. Wali qarjata. Ukat jupaxa mä samkan uñjarakïna. Taytun angelanakapax uka tuqina makhatarakïn saraqarakïna. Nanakax aka uraqin jakkasinxa wali llakt'atapï jikxatasipxaraktxa, kunaymana yanak tuqi. Ukata aka jan walt'äwinak uñjasina. Ukat Jacobo uka pachparak Jacobjama, ukhama. Ukata taqi, ukata ukhama jakasin, Tatitur uñjasina. Tatituxa ukata kunayman yanaka pampachasina. Ukat wasitata aka Tatitun angelanakapax saraqanisin nanak tuqi. Wasitat saraqanisin, makatasin, ukat apasina, ukat Tatitux sarakina. Ukat jumaxa nanakampisktaw, tatay. Ukat mä qawqha maranaka pasipanxa. Chiqpachansa jumaw nanakampiskta. Ichhas uka pachparaki. Nanakampisinxa jumaxa taqi kun askichaskarakta. Ukat iglesia Santa Cruz tuqin, Cochabamba tuqin, ukapach Montero, Oruro, pachpan Riberalta tuqinsa, Sucre, Chulumán tuqin, Caranavi markansa, kunaymana yanaka munasiraki. Aka Jerusalén radio tuqisa ukapachparaki. Ukata aka uraqinaka alañatakisa. Taqi kuna yanakwa ukata kunapachkamay ukat jumaxa irnaqarakin. Ukham yuspagaranipxsma aka iglesiamata, ukapachpa jilanakaxa mayaki mayacht'asisa mayipxäma, Tatitu, ukhama yuqaman sutipxar mayt'asisma, ukhamapan. Kimsan kimsani, kimsan kimsani, anuncio también. ¿Cómo estás? No, no hace frío. Aquí hace calor. Frío, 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 frío. Me he cansado. Ha hablado del terreno, ¿no? ¿Vos quieres o no quieres? ¿El terreno? Sí, por favor. Este tiempo. Yo también quiero. Ya está aburrida. Chips, no. Ya va a ser como cada uno va a tener su cuarto. Ya no voy a salir, ¿sí? Desde mañana, ¿no? Desde mañana, jueves, viernes, sábado. Como explicamos, mucha necesidad, también bastante, ¿no? Situaciones, cómo Dios trabaja, abre. Por eso queremos unirnos, orar a Dios. Pues desde mañana jueves hasta sábado, 7:30 de la noche, aquí culto de oración. Entonces los hermanos pueden invitar y participaremos. Luego iglesia Cochabamba también compró, está arreglando, limpiando, pero también necesita apoyo, ¿no? Las iglesias, todos juntos apoyando por ofrenda, es rápido, puede devolver y pagar. Por eso, y hasta que pueda, los hermanos también pueden ofrendar para iglesia de Cochabamba, compra del terreno. Entonces, esa noche hasta aquí nosotros compartimos. Entonces, tres en tres, ¿sí? Tres en tres, juntando, podemos orar. Luego, terminando entre los hermanos libremente, puede compartir. Gracias, terminamos.